Kalau nanti sampai malam ya oke ayo. Oke ayo. Soalnya juga masih nunggu teman-teman, ada Mas David nanti ke sini. Mas Riko. Terus Mas Eponi ya ke sini. Habis duhur lah mungkin kemarin. Once upon a time there was a girl who made a wish to find herself a love and finally make a switch. Then you came around, you Oke Bolo. Assalamualaikum. Kali ini kita ada di markasnya BP. Sekarang BP cek sound di kampung lur. Lokasinya dari sini ya. Ini kan gudangnya BP. Lah lokasinya ini masuk ke sini loh. Masuk ke selatan sini loh. Nanti kelihatan dari sini. Nah itu soundnya. Dulu tempat cek soundnya Riswanda sama Sriwijaya. Atau ini tempat startnya Karnaval Gomblo. Ini dia BP Audio yang set tatanan 2x6, 12 subwoofer dengan 6 subwoofer CLA 21 in 3D dan 6 subwoofer CLA 18 in 3D. Linernya pakai yang N akustik dari AJS. Ini pasang 8 box di kantung depan sama RDW RT24. Pasang 8 box juga di samping kiri kanan dengan lightingnya 12 beam. Strobonya ada 5 di atas. Lalu powernya pakai yang Paslab MC 25.000 sama RDW Tara dan Wisdom dan liner Wisdom MX ya. Wisdom MX RDW Tara untuk liner dan subwoofer pakai MC 25.000 Pro. Genset Denio yang 140 kVA. BP Audio. Oke. Ini sampai jam berapa Mas Solid? Sampai jam berapa ini? Kalau kemarin perizinan ke warga sekitar sih sampai sore jam 5 lah ya, maghrib lah. Cuma nggak tahu lagi ya, nanti ditungguin perangkat desa mau nyoba lighting apa-apa, mau ditambah malam atau apa. Oke, nanti yang mau ke sini mantauin deh live BB kan pasti. Oke. Tanyain deh situ. Kalau nanti sampai malam ya oke ayo. Oke ayo. Soalnya juga masih nunggu teman-teman, ada Mas David nanti ke sini, Mas Riko, terus Mas Eponi ya ke sini. Habis duhur lah mungkin teman-teman udah ke sini. Oke, siap. Mas ini sama yang keluar ke Jawa Tengah ya? Iya Mas, besok berangkat. Yang spek yang mana? Yang ini apa yang di... sama, yang putih semua kan speknya.
Tatanannya pakai yang kayak gini? Enggak, orangnya soalnya nambah jadi 15 subwoofer. Oh. Berarti nggak bisa kalau seperti ini, harus tatanan 3. Tatanan 3 insya Allah nantilah perform di sana penataannya seperti itu. So, mantap. Oke, siap. Ngagel ya? Ngagel Dukuh Seti? Ngagel. Iya mas, kayak Ngagel pokoknya Pati aku nggak tahu. Dukuh Seti Pati. Nah, iya kayak itu. Oke, Ya, siap. kopi Mas Ali di situ. Ya Mas, terima kasih. Oke, jadi sampai gitu info nih lur. Nanti ada Mas David juga di sini. Mas David, Mas Riko, dan Mas Aska Evonik. Kali ini perdana BP Audio cek sound di kampung depan garasi. Infonya sampai jam 5 sore. Ya Mas Kris? Ya. Sampai jam 5 sore. Yang mau merapat monggo silakan. Nggak ada parkir wes. Los iki, free, gratis. Operatornya Mas Kolit. Aduh. Peh. Teh 24 teh kena senggol.
Oke, Rek. Yang mau merapat monggo silakan. Ini sudah banyak penontonnya, warga sekitar Bakalan ya. Operatornya ada Mas Kolet, ada Mas Singgi, Cak Pri juga ada. Oke, ini operator lightingnya baru. Sampai jam 5 sore. Yuk, yang mau memantau, yang mau kepo BP Audio,